Guys, damo ini nga akon iharatag. Tsinelas, plasticware, ngan nag-iisip pa ako hit bali ikatulo nga ak ighahatag. Kon solid ka talaga ha akon, tatagan ko ikaw. Kon ikaw an pinakamaupay ha akon, pinakamaupay tak ighahatag ha im. Balitaw, nalilipay la talaga ako kasi man, han ako an may trabaho, waray talaga bonus han trabaho. Kasi dako kuno an akon sweldo. Yana, waray ako trabaho, pero gintagan ako ni Lord hin bonus. Tinuod la. Dako an ginhatag ni Lord nga bonus ha akon, bisan waray ako trabaho. Pero ito nga bonus na ginhatag ha akon ni Lord, gusto ko i-share ha iyo. Kay ano, amo it akon kalipay. Makag-share man la bisan gutiay, malipay na ako, di ba? Kay siring pa, para kuno kita matagan hin maupay nga kuan. Ano't maupay? Charis.